Mererid Hopwood ydw i, a bydda fi'n arwain sesiynau hyfforddi'r Dystysgrif Sgiliau Iaith yn ystod y semestr hwn. Gwenllian Jenkins ydw i a dwi'n fyfyrwraig yn y gwyddorau Bywyd, sef y Sir Dystysgrif Iaith, y Llynedd a nes i llwyddo. Elain Gwynedd dwi, Llywydd UMCA, ac rwyf yna hefyd wedi manteisio ar y cyfle i sefyll a llwyddo ar gwrs y Dystysgrif Sgiliau Iaith. Felly beth yw'r dystysgrif? Darn o bapur gyda sêl bendith y Coleg Cymraeg Cenedlaethol sy'n dangos i chi eich hunan, eich cydweithwyr a'ch cyflogwyr, eich bod chi yn gallu siarad ac ysgrifennu Cymraeg yn ddibynadwy. Os rhaid talu? Na, nid gyda garian, ond mae angen buddsoddiad bach o amser. Bydd 6 sesiwn yn ystod y semestr cyntaf hwn, pob un yn cael ei hailadrodd, mwyn i chi gael hyblygrwydd, allwch chi ddod i'r naill sesiwn, neu'r llall, neu'r ddwy, os ych chi'n dymuno, ac mae un yn y cnawd ar y campws ac un yn rhithiol. Byddwch chi'n edrych ar yr hen wallau bach sy'n yn baglu ni yn aml wrth ysgrifennu, ac yn dysgu sut i grynhoi gwybodaeth, sut i ddefnyddio offer ar y we i'n cynorthwyo ni. Byddwch chi'n cael allwedd i lwyth o adnoddau gwirioneddol o ddefnyddiol, a gobeithio byddwch chi'n mwynhau'r cwrs. Yn yr ail semestr, byddwch chi'n cael arweiniad pellach i greu cyflwyniad llafar ac i sefyll prawf ysgrifennu yn yr ha. Bydd y cyflwyniad llafar tua 7 munud ar bwnc o'ch dewis, ac yna'r prawf ysgrifenedig mewn 2 rhan, darn bach i'w gywiro tua 150 gair, darn bach yn Saesneg i'w grynhoi yn Gymraeg rhyw 140 gair, ac yna darn bach ysgrifennu rhyd ar ddewis eang o bynciau rhyw 300 gair. Felly pwy all gymryd rhan? Pawb sy'n gysylltiedig â Mhrifysgol Aberystwyth. Staff a myfyrwyr, waith beth yw'ch pwnc, waith beth yw'ch adran. Sut mae cofrestru? Ewch i wefan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol neu cysylltwch â minnau Mererid Hopwood neu Dr Tamsin Davies, TED, @aber.aec.uk. Ac mae'r dyddiad cau cyn bo hir. Dydd Mercher, Tachwedd yr Wythfed, felly brysiwch. Yn wir, does dim byd i golli. Ond llawer i'w ennill.